Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, di sini ada Mio, motor Mio ya guys. Motor Mio ini suaranya kasar, ngebul guys, keluar asap. Ditandai dengan knalpotnya hitam guys, keluar asap guys dari knalpotnya. Dan dari busi ada tandanya guys, busi kalau knalpotnya ngebul keluar asap, olinya berkurang. Itulah ciri-ciri kalau seker atau pistonnya udah aus guys. Sini businya hitam, ini karena pembakaran tidak sempurna guys. Biasanya kalau pembakaran sempurna itu businya warnanya coklat kering coklat. Ini ciri kalau sekernya udah aus dan harus diganti. Kalau dalam keadaan hitam tapi kering, tapi ngebulnya hitam ya guys. Kalau seker udah aus kan ngebulnya keluar asap putih dari knalpot. Kalau biasanya kalau ngebulnya hitam, keluar asap hitam knalpotnya, dan dari warna gap busi ini warnanya hitam kering, biasanya itu dari karburatornya boros guys. Karburatornya boros atau klepnya guys, klepnya ngobos bisa. Kalau karburator boros bisa sekali, kalau klepnya ngobos disekur guys. Bagus atau tidak pembakaran di dalam mesin motor guys, dapat kita nilai dari kondisi busi. Caranya ialah dengan memperhatikan warna pada elektroda busi guys. Ada 4 warna yang biasa muncul pada busi dan memiliki arti yang berbeda-beda, yaitu Number 1, warna elektroda kecoklatan atau merah bata guys. Warna ini adalah pertanda bahwa pembakaran optimal, campuran bensin dan udara seimbang, konsumsi bahan bakar relatif irit, performa dan durabilitas motor pada posisi terbaik guys. Number 2, warna elektroda menghitam guys, berarti campuran antara udara dan bensin tidak seimbang, terjadi campuran basah di mana lebih banyak bensin ketimbang udara. Akibatnya konsumsi bahan bakar menjadi lebih boros dan mesin mudah banjir. Number 3, warna elektroda memutih. Warna ini bertolak belakang dengan poin nomor 2, yaitu campuran pengabutan lebih banyak udara dibanding bensinnya. Akibatnya mesin jadi lebih cepat panas, tenaga menurun, dan juga tidak baik untuk durabilitas komponen-komponen di dalam mesin. Number 4, Elektroda hitam dan basah oleh oli. Oli masuk ke ruang bakar karena ring piston sudah jelek atau liner piston yang sudah baret. Pada kondisi ini biasanya mesin motor suka mati mendadak akibat loss kompresi, yang dalam jangka panjang bisa membuat mesin mogok total.
Kondisi ini juga membuat volume oli surut berkurang lantaran oli mesin ikut terbakar, guys. Pada tingkat yang lebih parah akan keluar asap putih dari knalpot. Namun jika tidak keluar asap putih, jangan anggap remeh kondisi ini. Volume oli yang menyusut membuat pelumasan kacau balau. Kalau ada pertanyaan silahkan ditulis di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, di sini ada Mio, motor Mio ya guys. Motor Mio ini suaranya kasar, ngebul guys, keluar asap. Ditandai dengan knalpotnya hitam guys, keluar asap guys dari knalpotnya. Dan dari busi ada tandanya guys, busi kalau knalpotnya ngebul keluar asap, olinya berkurang. Itulah ciri-ciri kalau seker atau pistonnya udah aus guys. Sini businya hitam, ini karena pembakaran tidak sempurna guys. Biasanya kalau pembakaran sempurna itu businya warnanya coklat kering coklat. Ini ciri kalau stekernya udah aus dan harus diganti. Kalau dalam keadaan hitam tapi kering, tapi ngebulnya hitam ya guys. Kalau seker udah aus kan ngebulnya keluar asap putih dari knalpot. Kalau biasanya kalau ngebulnya hitam, keluar asap hitam knalpotnya, dan dari warna gap busi ini warnanya hitam kering, biasanya itu dari karburatornya boros guys. Karburatornya boros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, di sini ada Mio, motor Mio ya guys. Motor Mio ini suaranya kasar, ngebul guys, keluar asap. Ditandai dengan knalpotnya hitam guys, keluar asap guys dari knalpotnya. Dan dari busi ada tandanya guys, busi kalau knalpotnya ngebul keluar asap, olinya berkurang. Itulah ciri-ciri kalau seker
atau pistonnya udah aus guys. Sini businya hitam, ini karena pembakaran tidak sempurna guys. Biasanya kalau pembakaran sempurna itu businya warnanya coklat kering coklat. Ini ciri kalau stekernya udah aus dan harus diganti. Kalau dalam keadaan hitam tapi kering, tapi ngebulnya hitam ya guys. Kalau steker udah aus kan ngebulnya keluar asap putih dari knalpot. Kalau biasanya kalau ngebulnya hitam, keluar asap hitam knalpotnya, dan dari warna cap busi ini warnanya hitam kering, biasanya itu dari karburatornya boros guys. Karburatornya boros atau klepnya guys, klepnya ngobos bisa. Kalau karburator boros bisa sekali, kalau klepnya ngobos disekur guys. Bagus atau tidak pembakaran di dalam mesin motor guys, dapat kita nilai dari kondisi busi. Caranya ialah dengan memperhatikan warna pada elektroda busi guys. Ada 4 warna yang biasa muncul pada busi dan memiliki arti yang berbeda-beda, yaitu Number 1. warna elektroda kecoklatan atau merah bata guys. Warna ini adalah pertanda bahwa pembakaran optimal, campuran bensin dan udara seimbang, konsumsi bahan bakar relatif irit, performa dan durabilitas motor pada posisi terbaik guys. Number 2. Warna elektroda menghitam guys, berarti campuran antara udara dan bensin tidak seimbang, terjadi campuran basah di mana lebih banyak bensin ketimbang udara. Akibatnya konsumsi bahan bakar menjadi lebih boros dan mesin mudah banjir. Number 3. Warna elektroda memutih. Warna ini bertolak belakang dengan poin nomor 2, yaitu campuran pengabutan lebih banyak udara dibanding bensinnya. Akibatnya mesin jadi lebih cepat panas, tenaga menurun, dan juga tidak baik untuk durabilitas komponen-komponen di dalam mesin. Number 4. Elektroda hitam dan basah oleh oli. Oli masuk ke ruang bakar karena ring piston sudah jelek atau liner piston yang sudah baret. Pada kondisi ini biasanya mesin motor suka mati mendadak akibat loss kompresi, yang dalam jangka panjang bisa membuat mesin mogok total. Kondisi ini juga membuat volume oli surut berkurang lantaran oli mesin ikut terbakar guys. Pada tingkat yang lebih parah akan keluar asap putih dari knalpot. Namun jika tidak keluar asap putih, jangan anggap remeh kondisi ini. Volume oli yang menyusut membuat pelumasan kacau balau. Kalau ada pertanyaan silahkan ditulis di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
me clean.